Iawn, dyma ni yn y maes gwyn, cyn y gêm. Dwy gêm cyfysglyd ennill adre ar y 9 ar 20 a wedyn colli yn Barnsley ar dydd Calan. Bod ni wedi cael 16 cyfle yn ystod y gêm. Felly, sgorio falle'n broblem. Da ni newydd weld y tîm heddiw. Barnett ddim yn y tîm a McLean ar y fainc. Felly, lot o newidiadau. Felly mae gennym ni Revan a Jacob Mendy sydd wedi bod yn chwarae ers chydig yn ôl yn y tîm. Be ti fel am y tîm a'n cyfleu ni heddiw ar ôl? Ia, dwi'n meddwl bod o'n canlyniad chwaraewr wedi blino cwbl anafiadau o'r echdyn. Mae fixture congestion yn dod i ben rwan, ond bydd o'n ddiddorol gweld dweud gwir, dim lot o bêl-droed wedi bod rhwng Mendy a Revan mor belled yn y tymor, felly dau wingback newydd, egni wrach, ond fel dwi wedi dweud, di Revan ddim cweit yn clicio efo gweddill i chwaraewyr o be dwi wedi weld hyn yn hyn, ond bydd o'n braf cael bach o gyflymder ar yr asgell ne, a fel arall mae'r tîm, beth sy'n ddisgwyl rili braf gweld y Conco yn ôl yn y gol hefyd. Ydy, a Conco yn ôl yn y gol am hynny'n braf i weld. Ifor, wyt ti'n teimlo'n hyderus o gadw ni record dda adre, ond falle ddim wedi cael y canlyniadau fysa ni eisiau oddi cartra hyd yn hyn. Ie, so blwyddyn newydd, tîm newydd i raddau. Falle bod o'n beth da, bod Barnes ddim yn chwarae, mae yna Wendy lawr yr ochr o dde yna, felly dwi'n reit hapus efo hynny. O ran, ti wastad yn mynd i ddisgwyl i ni ennill gem adre, a mae Revan yn gryfach ar y dde, falle byddwn ni ddim gymaint yn ei o golled ar ei ôl o, cyfle i Mendy, a eto cyfle, yn teimlo fel bod ni'n deud hyn bob tro, cyfle ola i Mullin i blesio cyn i'r ni arwyddo rhywun arall, gan i weld. Wel, mae'r ffenest trosglwyddo wedi agor yn swyddogol. Da ni ddim wedi dod â chwaraewr i fewn reit ar y dechrau. Sydd ddim yn arwydd da, fel arfer da ni'n mynd i adael at ar y munud ola, a wedi bod heibio'r munud ola yn y gorffennol. Wyt ti'n disgwyl rhywun i ddod i fewn yn ystod y mis? Yndo, sy'n ni'n dweud ydy bod fas yn a ffal i ryw raddau ddim wedi gweithio, ddim wedi cadw lle yn y garfan sôn am y tîm un ar ddeg, felly ia, dwi'n gweld chwarae'r ymsodol, mae rhaid arwyddol. Dwi'n meddwl, da ni mewn sefyllfa unigryw lle da ni reit yn ei chanol ni'n dod, da ni'n trydydd, da ni 2 boint o'r brig, felly Sam Sylwi i beidio mynd amdani rili fysa ag investor rwan, yn edrych mewn chwarae'r ymsodol. Fysa, os ydy wedi curo Barnsley ar ddydd Calan, fysa ni ar rig y gyngrair. Ond mae werth nodi, mae hwn fydd y 4ydd gêm ar 10 adre, a da ni mond i chwarae 10 gêm i ffwrdd. Felly, falle bod ni'n mewn sefyllfa chydig bach yn well na da ni'n meddwl. Cwbl o newidiadau, ond wyt ti'n teimlo'n ffyddiog am y gêm heddiw? Y gêm heddiw yn dwl. Dwi'n meddwl o ran y ffenestr trosglwyddo, dwi'n meddwl bod ni'n edrych reit sall am y 6 uchel, a fydd ni'n arwyddo cael faint da ni'n wario yn y mis yma, os da ni eisiau mynd am y ddau safle mynd i fyny'n syth. So, da ni weld. Dwi'n meddwl bod y gwendidau'n amlwg, da ni angen rhywun sy'n wedi rhoi y bil yn y rhwyd, falle angen rhywbeth bach mwy creadigol yn nghanol cae hefyd. Gan i weld beth wneud Parky. A mae'r cwestiwn Dolby hefyd yn dweud. Ydy, wrth gwrs, Sam Dolby ydy prif sgoriwr uwch gyngrair yr Alban, a ar fenthyg yma mae'n chwarae'r Wrexham, so mae'n bosib i alw o nôl. Felly, cwestiwn mawr, wyt ti'n disgwyl bydd y goliaeth heddiw ar ôl? Dwi'n mynd i wneud hynny'n aml, dwi am rhyw reswm wedi bod yn colli heddiw. Dyn nhw ddim efo'i tîm gorau, ond dwi just yn... Dwi'n bod, mae'n rhywbeth ddim yn clicio. Dwi ddim yn meddwl bydd y wingbacks na, mae'n cael cynlliad o bêl-droed. Dwi'n gweld ni colli o'r gol i ddim na'n ffodus. Dwi'n mynd predictio hynny'n aml iawn, ond gyda'r gyflad. Efo'r happy clapper, wyt ti'n... Dwi'n mynd i fynd ar ffôn, mae'n ffôn adre am dda, a dwi'n newydd glwb o Alex Ferguson yma heddiw, a dydyn ni byth yn colli o'i flaen o, so... Ie, wrth gwrs, Darren Ferguson, rheolwr Peterborough, cyn chwarae'r Wrexham, un o arwyr
y gorffennol, felly mae hynny'n gwneud pethau'n ddiddorol. Mae rai fi fynd am fuddugoliaeth achos mae jyst record ni'n y cael ras mor dda. A dwi'n meddwl y cwbl y coets o ffres yn arbennig lawr yr esgyll werth i gael, ond dwi yn poeni heb Elliot Lee a Pam Mullin, da ni dal efo'r un ymosodwyr gennym ni yn y gyngred genedlaethol tair blynedd a hanner yn ôl. Felly, dwi'n sgorio'n broblem falle, ond dwi'n meddwl bydda ni'n gallu rhoi y bêl i mewn i'r gwm. Sorry, mate. Wrexham 1, Peterborough dim. Stephen Fletcher unwaith eto yn dod i achub dydd. Pennod yn y munudau ola. Dim y canlyniad, dim y perfformiad gorau, ond 3 phwynt ar ddiwedd y dydd. Sut ti'n teimlo ar ôl y gêm yna, Ifor? Hapus efo'r pwyntiau, ond oedd hi'n anodd gwylio hwnna. Diffyg creadigrwydd trwy'r tîm, nes i'r eiliad digwydd, ond i jyst yn edrych ymlaen i gael mynd adre a cnesu. Wel, da ni wedi gorffen, da ni wedi cynnesu, ond dwi'n teimlo fod y pwyntiau yma sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth ar ddiwedd y tymor, ond wyt ti'n teimlo fod gennym ni ddigon i symud ymlaen, Arwel? Ie, mae'r 3 phwynt yn greit, mae'n gelyniad greit adre eto, cadw'r momentum i fynd, ond mae'r perfformiadau yn bach yn bryderus yn ni'n dweud, da ni'n yn chwarae dda ar hyn o bryd. Cwpl o chwaraewyr heddiw wedi cael gorffwys neu dianafu neu bynnag am hynny, oedd o'n siom rili, cwpl o chwaraewyr nath ddod i fewn, Mendy, Refan ar y wingbacks yna ddim yn gret, ddim yn edrych yn aderus. O'n i'n dweud cyn y gêm, dyn nhw wedi cael llawer o bêl-droed felly, oedd nhw ddim yn mynd i fod ar dan rili. Ond ia'r fformula gweithio eto yn dod o McLean a Fletcher arno, a nath y ddau yn gwneud gwahaniaeth mawr yn hanner o'r ola. A sydd yn ennill y gêm i ni, mae'n gwirionedd. Felly, ia, da ni dal yn da ni efo'n 2 bwynt i'r top. Wickham wedi cael gêm gyfartal heddiw, so mae'n edrych yn gret. Felly, da ni'n cwyno gormod yn meddwl, ond mae'r ffenest trosglwydd yna yn edrych yn wedi dod ar amser da, rili. Ydy, mae wastad yn arwydd da os ti'n gallu chwarae'n wael a ennill y gêm. Mae rai fi ddweud, Oli Rathbone roedd y crosiad i fewn, a unwaith eto mae o jyst yn gweithio'n galed a mae o'n rhan pwysig o'r tîm. Mae gennym ni gêm yn y fatha Vertu, ydy o tlws Vertu, ydy erbyn hyn nos Fawrth, a wedyn ddim gêm gyngred am bythefnos, felly falle fydd yna gyfle i ni ail edrych ar bethau. Wyt ti'n teimlo fod ni angen dod y gwaed newydd i fewn yn y ffenest trosglwyddo? Dwi'n meddwl bod y chwaraewyr yn chwarae efo'r agwedd yna hefyd. Mae hwn falle ydy'r ymdrech ola cyn ni gael bach o hoe a wedyn dod y chwaraewyr newydd i fewn. Pryderus iawn am Mullin a Pam, dyn nhw'n edrych fel sgorio na dyn. Rhaid ni fod yn onest, rhaid ni beidio byw yn y gorffennol. Dyn nhw'n edrych digon da, sori. Na, oedd hi'n gêm lle, o'n i ddim yn teimlo fod Wrexham yn mynd i golli, ond o'n i wir yn poeni os oedd Wrexham yn sgorio. Nes i sôn, o'n i'n meddwl mae hwn yn edrych fel gêm lle, mae Stephen Fletcher wedi dod o blaen a achub y dydd, ond allu di ddim disgwyl hynny bob tro. Felly, beth sydd ti'n licio gweld yn dod i fewn yn y ffenest trosglwyddo Arwel? Da ddim yn bell ohoni, dwi'n meddwl y broblem ar hyn o bryd ydy, mae'n 11 gorau ni yn ddigon da, dwi'n meddwl, pwy bynnag ydy hynny, a di'r 5-6 sydd ar y fainc ddim cweit yn tanio rili, Fletcher yn yr eithriad. Felly, ia, fel ti'n dweud cyn y gêm, mae sodwyr yn does, mae eisiau rhywun sydd yn efo cyflymder, mae rhaid i ni fod yn fwy creadigol fyny, ydyn ni'n dibynnu ar gêm fel mae bob gêm adre, mae rhaid i ni gael perfformiadau, codi safon y perfformiadau, dwi'n meddwl. Da ni yn colli Elliot Lee, mae rai fi ddeud. A Barnett ydy. A Barnett, ie. So, dau chwarae'r mwy creadigol y gennym ni. Felly, ond, buddugoliaeth, gol i ddim. Ti'n hapus? Hapus, fel oedd Arwyn dweud, mae Wickham wedi goffin pwyntiau heddiw, wedyn da ni'n edrych yn saff yn y 6 uchel o leia, os nad y 3 uchel.
Ie, rydyn ni'n cwyno gormod. Na, mae gennym ni ail hanner y tymor cyffroes o'n blaen yn ni, ac ar ôl aros yn hir, nathon ni weld y bêl, wedi mewn go. Sticky